Sin odja realidadi des mundu Sin odja tera riku povu pobri Sin odja mininus ku fomi I tudu mai ki sta sufri Sin lembra na gera ki ten Pamodi forsa dinheru Nha genti tudu es sufrimentu Nu ta pensa ma é so droga ki é soluson Midjor N fitxa nha odju Finji ma N ka sta mortu Midjor N pila nha badju Pa N skese es mundu mariadu Simé, simé nos mágua Ka kre sai, ka kre bai Modi ki N ta ser filis Si es mundu foi fetu pa nos. Sin pensa na ruberas ta seka Sin pensa na nos rotxu nu Pa leba ma txuba ka txobe Mes anu nada ka da yeah. Trabadju ka ten pa nos povu Ki obriganu sai pa mundu fora Ki obriganu vivi ku sodadi Nos midjor rikeza é speransa Midjor N fitxa nha odju Finji ma N ka sta mortu Midjor N pila nha badju Pa N skese es mundu mariadu Simé, simé nos mar. Olá pessoal cabosverdianos Hoje mais um bes N sta li pa N txoma kabuverdianus atenson Purki ami N ta lenbra kuandu N baba Kabu Verdi na últimus ténpu Pesoas ki sta déntu di sistéma da justisa pidi-m Pidi-m pa N ka prokura kel pesoa ki nu ten omésmu nómi. Due-m, due-m pamodi kel pesoa ki fla-m pa N ka faze kel-la é pesoa talvês ki ki gosta txeu di mi, pamodi el sabe ma si N ba prokura kel pesoa li ma N pode móre na kaminhu. Mas ami, komu sénpri nhos sabe ma mi dja N konxe txeu kuzas ki ka ta dexa-m ku medu di nada. Nton, ami kandu N obi kel-la, N aseita-l, N fla-l sin, N fla-l N ka ta prokura. Kantu N sai di porta pa fora, N fla disizon é meu, é ka di sel. Ami N kontinua ta prokura. Si N ka prokuraba kuse ken é kel pesoa li, nton mi N ta fikaba sen sabeba kuse ki sta na nha kosta. Kabuverdianus, N sta na Purtugal, nhos ripara kel unvlopi li inda nen ka abril, nhos ripara kel unvlopi li ainda nen ka abril, nhos ripara, nhos ripara di undi ki N tra kel vlopi li, inda nen ka abri kel vlopi li. Pa N konsigi kel vlopi li, é un vlopi ki ta ben mostra-m imajen di pesoa ki nu ten omésmu nómi. É un vlopi ki tene un CD la di déntu, pamodi N trabadja pa kel-la. N ka trabadja sô pa N tene dinheru na bolsu, nau. N trabadja tanbê ku fé. Primeru kuza ki N faze, N fla, N ta ba Fátima, N ta fala ku Fátima, N ta fala ku tudu santus di santus, ha? N ta fala na tudu país du mundu, pamodi nha objetivu é bai tras di verdadi. Pa mi N konsigi kel unvlopi li, nen adivogadu, nen adivogadu ka ta konsigi kel ki mi N konsigi oji. Ao mesmu tenpu N tene muitu mensaji pa N pasa kabuverdianus. Kuandu bu ten verdadi ku bo i kuandu Deus sta ku bo, nada ka ta inpidi-bu, nada ka ta sega-u, nada ka ta inpidi-bu di bu toma ô di bu ten ô di bu konxe kel ki di bo. Nton, dentu kel vlopi li sta un CD. Nha ripara, CD na ospital, na klínika, ô ku ba faze un izami ki es da un CD, dentu di kel CD ta ben a imajen di bu duensa ki bu ten. Nton, nhos ripara ben nha mensajen ki N kre pasa pa nhos, pa nhos sta atentu, pamodi António Costa dimiti, Vitor Oscaria, Escaria podu prezu, mas N fla nhos ma kes pesoas la, ma é pesoas ki ta skunde verdadi, i es ta proteje país, ok, sta di akordu. Mas ami ki é vítima, ami N sabe kuse ki N sta nel, N sabe kuse ki sta en koza, nton N sta tras di verdadi. Kel CD li, N ta ba abril, N ta ba abril na konputador, N ta odja kel pesoa ki nu ten o mesmu nomi, kel pesoa li sta prezu i mas komu nos nu tene tudu igual i ami ki é donu di dukumentu, ospital é obrigadu da-m tudu dukumentu ki es tene. Nton, kel flopi li, kel CD ki sta dentu kel flopi li, é CD di kel sinhor ki sta prezu. E sta prezu, mas ku nha dukumentu. E sta prezu ku nha nasionalidadi, vírgula. E sta prezu, vírgula. Pamodi? Pode ser ki otu algen ainda ki sta prezu ki nos inda nu ka sabe. Mas ken ki manda konsulta? Ken ki leba prezu pa ba faze inzami? Kual ospital ki faze prezu inzami? Nton nhos ripara, é É klínika É klínika Joaquim Chaves Nhos era Joaquim Chaves Joaquim Chaves é un klínika Bu ta paga, bu pode ba konsulta Mas ka bu skese ma bu pode faze un inzami nun klínika ton grandi É prisizu dotor manda-u Ô é prisizu bu mandadu. Bu ka ta txiga pa faze un inzami atoa. Muitu pela kontráriu. Klínika faze inzami pamodi é mandadu. E lebadu prezu, e faze inzami. So ki prezu ten na nha nasionalidadi. Kel prezu ki sta dentu di prezon e tene nha nasionalidadi. Nton kuse ki sta kontese? Ami N sa ta luta pa N traze nhos verdadi, pa N traze António Costa kel ki el e sa ta nega da povu, pa N ntrega Marcelo Rebelo de Sousa kel verdadi ki ta rikuza papia purtugês. Pa N traze a Procuradora-Geral da República Portuguesa, Doutora Lúcia Gaga, pa N txoma-l di bandida, pur skritu. Nhos obi ben kuse ki N sta fla nhos. Pa N txoma Procuradora-Geral da República Portuguesa di bandida, kriminoza i asasina pur skritu. Pa mi N txoma un Procuradora Geral da República di bandidu ou di bandida é prisizu N ten prova na mon, ok? É prisizu N ten prova. Ami pa N koba un pesoa N ten ki ta ten prova na mon. N bai Cabo Verde Kuandu N odja kel imajen di kel kriminozu li na sistema, ami N fika N ta pensa, Presidenti da Repúblika sabe-l, Primeru Ministru sabe-l, Prokurador Jeral da Repúblika sabe-l, Diretor di Pulisia Judisiáriu sabe-l, i Diretor di Frontera sabe-l, Pulisia Judisiáriu tudu sabe-l, tudu é un datas di bandidus na Kabu Verdi. Mas ami N ka sta ba ataka Kabu Verdi, N sta txoma so di bandidu, ok? Ami única coisa ki N ta fla kabuverdianus ma Cabo Verde sta xeiu di bandidu. Ami N ka sta ba ataka Cabo Verde. Ami N kre leba Portugal. N krê txoma Purtugal, N krê txoma António Costa, Vitor Ascaria, Procurador-Geral da República, Procuradora-Geral da República, pa N txoma-s di bandidu. Pamodi kabuverdianu? A dimison di António Costa é pamodi E sabe ma sa fala verdade. E sabe ma justisa dja ka tene kou bai mas. E sabe ma du fakutu ma stadu era. Mas ao mesmu tempu N ta txoma António Costa di kovardi. Kovardi! Un primeru ministru ki diskubri verdadi, en vez di pidi diskulpa en nomi da verdadi, E pidi diskulpa a povus purtuges en nomi di kriminalidadi. Ah? Nhos ripara u ki António Costa faze? En vez de pidi perdão aos portugueses em nome da verdade, António Costa pidi perdão aos portugueses em nome da criminalidade. Porquê António Costa ka fala a portugueses a verdade? Marcelo Rebelo de Sousa ka fala a portugueses a verdade? Doutora Lúcia Gaga minti os portugueses. A verdade está ali. Kuzê ki N kre fla nhos ku txala? N sa ta leba kel kazu li pa várius país. Pamodi kabuverdianus? Nu sabe, tudu nos ki sta li na redi sosial, nhos sabe ma dja N sta li 12 anu. 12 anu, N sen faze 13 anu N ta fala di kel stória li. 13 anu N ta luta. Tudus pulísia judisiáriu sabe verdadi, ma nunka es traze-nu, nunka es fala-nu verdadi. Amigu N ta buska verdadi, N ta leba-s, kaba N ta koba-s. Nhos ripara ma mi N sta fla várias vezis, N fla várius kabuverdianus ma algus ki N tene na mô mi algus muitu inpurtanti. N fla várius kabuverdianu ma mi úniku afrikanu ki ten algus pa tra Amadeu di prezan. Txeu algen ri di mi. Mas N ta da nhos un izénplu. Nhos lenbra ma mi N fla nhos ma úniku ómen ki ten algus pa tra Amadeu di Olivera di prezan é mi. Pamodi? N ta da nhos un izénplu. O Vitor Oscaria, o sekretáriu prinsipal di António Costa, e foi prezu. Bai ka fika prezu. E ka fika prezu purkê? Purkê ten kel dukumentu ki mi da-l. Nton ten dukumentu di Vitor Oscaria. Ken ki difende Vitor Oscaria é nha dukumentu. Pamodi? Kriminozu ka ta pui kriminozu na prizon. Juiz é juiz. Ministériu Públiku krê pui Sekretáriu Jeral da Repúblika, Sekretáriu di António Costa prizon y Sekretáriu Jeral di António Costa krê pui Prokuradora Jeral da Repúblika tanbê na prizon. Esse ki é verdadi. É izatamenti akilu ki N kria pa dotoris kabuverdianus ki ta fala, ki ta manda boka txeu. pa es tomaba konhisimentu dakilu ki sta kontese na Purtugal, ma mi é primera pesoa ki oferese Amadeu Oliveira voluntariamenti. Non é purki Amadeu Oliveira ka kumete krimi. Ami N sa ta difende ma kriminozu ka ta po kriminozu na prezan. Nhos oi ben kuzê ki N sta fla nhos, pa nhos ka faze a más di kel ki mi fala. N sa ta fla li. Ma mi úniku ómi ki oferese vuluntariamenti provas pa tra Amadeu di prezon. É ka kiston ma N sta difende Amadeu, N sta difende verdadi. Kriminozu ka pode po kriminozu na prezon pamodi N fla desdi primeru dia, ken ki tra Arlindo Teixeira i ken ki tra António Tavares Gomes di Kabu Verdi son dos kriminozu. Kriminozu ka pode po kriminozu na prezon. Esse ki é verdadi. Oji, oji N sa ta rivela nhos a verdadi. Dotoris kabuverdianu é un duensa pirigozu kontra kabuverdianus. N ta txoma nhos atenson di más un bokadinhu sobri nos dotoris kabuverdianu. Esperan porque N sta un bokadinhu kaloradu dentu di karu. Nhos ripara ben, ker dizer, oji N ta fla António, António, António Tavares Gomes ki mi, ma minha luta ka fika en vão. Pamodi ki N sta fla nhos kel-la? Kaverdianu, é sinplimenti pa N korda nhos. Nhos ripara ben, A poku dia nu ten un sinhor ki matadu, ok, ku tiru na Kabu Verdi. Tudu algen txora, tudu algen txora ba simitériu. N sa ta txoma nhos atenson di algus ki ka ta papiadu. Maiorias kabuverdianu sabe ma izisti un kabuverdianu ki matadu a tiru, a kema, a kema ropa. Ok. Kuse ki kabuverdianu prende ku kel-la? Es sinhor ki matadu, e ten se stória. E ten se stória. É un sinhor ki pode ser un boa pesoa. Mas ami N kre txomaba atenson ki a pesoa ki matada kema ropa. Tudu kabuverdianu sa ta spera pa Polísia Judisiáriu papia. pa Procuradora Geral da República, Procurador Geral da República de Cabo Verde papia. Agora prende ku txala. Kel senhor ki matadu ka papia nada, ka skribe nada, ka komunika nada. Dje matadu, dje enteradu, sel dja kaba. Kusé ki kel sinhor la dexa pa nu prende? Kusé ki inxina-bu pa bu dikilibra? Kusé ki aviza-bu pa bu ka pasa-l? Nada! Nada! N sta txoma-bu atenson pamodi ki N sta na redi sosial. Pamodi mi é un pesoa ki sta ta konxe muitu ben sistema di pulísia judisiáriu, a sistema da invistigason. Maiorias pesoas ki sta faze invistigason é pesoas ki sta kulabora ku falsindadi, ku mintira i traze-u informason erada. Ami N sta na redi sosial a várius tenpu, ok? N traze nha prubléma várius tenpu. pa redi sosial. Sera ki si mi parse mortu amanhan, nhos ta spera pa Prokurador Jeral da Repúblika ben fla nhos pamodi ki es mata? Pamodi ki matadu? Nhos ta spera pa Polísia Judisiáriu ben fla nhos pamodi ki es mata António Tavares Gomes? Nau. Ami N sta kulabora, ami N sta informa, ami N ka sta spera óras ki matadu. Pa algen ben fla si, Nu ta spera pa pulisia judisiáriu ben fla ken ki mata-l. Ô nu sta spera pa justisa. Nau! Nau! A justisa sta na nos mô. Bu sabe ma ten algus ki ta inpidi-bu. Bu sabe ma ten algus ki pode ki bu pode pasa mal amanhan, skrebe, papia, mete prova na várius sítiu, da prioridadi pa kes pesoas ki pode fika dipôs di bu morti, fika ta sabe a verdadi. Kuzê ki sta en kauza? Nu sta ta disvaloriza nos kabésa, nu sta disvaloriza o própi justisa pamodi Sta várias pesoas ki sabe ma e ten se vida en risku. E ka ta skrebe, e ka ta papia, e ka ta kumunika ningen. Óras ki e móre, algen ta ba txora i ta pidi pa justisa fla pamodi ki es mata-l. Fala oji, kumunika oji, skrebe bu stória antis di es mata-u. Esi é u ki N krê traze nhos pa redi sosial oji. Bu ta akuza un prokurador, bu ta akuza pulisia judisiáriu, bu ta akuza injustisa, ma sabendu ki bo bu ten muita koza pa bu fla oji antis di bu matadu. Bu sabe txeu kuza bu ka ta papia, bu ta oia txeu kuza bu ka ta informa, bu ta pasa txeu merdas bu ka ta informa. I óras ki família di bo matadu, bu sta spera pa justisa. Nos maneras di sta na redi sosial, nu ten ki ta buska maneras pa nu lukra ô pa nu faze algen lukra. Ka nu spera sô resebe, nu ten ki ta intrega tanbê. Ka nu spera ô ki nos família matadu. Pô txora pa bu fla. Justisa. Bu sta pidi justisa. Memu bo ki sta ta pidi justisa, bu ten bu prublema, bu ten bu segredu, bu ten bu ten bu merda ki dja bu faze, o bu sabe ma merda sta bu tras. Bu ka ta papia. Bu ka ta papia. Si bu matadu, Algen ta ben fla si, No, so spera pa justisa. Bu ta spera pa justisa sima kel ki sta ta kontese tudu dia li. Bu ta spera pamodi prokuradoris, pulisia judisiárius, es ka ta divinha nau. Es é ka Deus. É bo, bo ki ten ki ta kulabora. Nu tene txeu kuza ki nu devia prendeba más ku nos tristeza. Nu debe prende ku kel ki sta kontese tudu dia, pa bu sabe Moras ki kontese dentu di bu familia pa bu fla ma bu kulabora, ma bu faze algus. Pamodi ki mi nsa ta luta pa ki sabedu ma es kriminozu tene omemu nasionalidadi ku mi? E ka pulisia judisiariu ki ta ben oji na redi sosial pa ben fla si, nau, ten dos pesoa ki ta uza un so pasaporti. E ka pulisia judisiariu ki ta ben. Pa ben fla si nau ten 2 pesoa ta uza un numeru kontribuinti na Purtugal. E ka pulisia judisiariu ki pode ben fla. E bo ki vitima ki ten ki ta papia. E bo ki ten ki ta bo ki vitima ki ten ki ta papia. Pulisia judisiariu go ta ben bu tras. Ta ben bu tras. Ben sabe verdadi. Ami N sa ta faze-l. N sa ta faze-l. Si oji un prézu ta metedu déntu di ospital pa es tra rilatóriu médiku, pa es lansa na otu pesoa ô pa es oferese otu país, é u ki mi sénpri N ta fla, a kriminalidadi é internasional. Txeu algen ka persebe ainda. Kuandu nu tene país. ki ta uza duenti, ô ki ta uza prézu, ô ki ta uza kriminozus pa es konsigi un rilatóriu, ô pa es konsigi un rejistru kriminal suju, ô pa es atxa un dívida ki algen ten ki ta paga-l. Nu sta vive na país di kriminalidadi. Mas ken ki ta dinúnsia kes kazu li é nos ki é vítima, ok? É nos ki é vítima. Si mi N ten nha pasaporti, N sabe ma nha pasaporti, ma kriminosu ta uza-l, é mi ki ten ki ta dinunsia-l. É mi ki ten ki ta papia-l. É ka pulisia judisiáriu ki ta ben fla si nau, e sa ta uza bu pasaporti. Nau, é mi ki ten ki ta papia-l. Si oji N sabe ma di ma N ten un dívida na finansia di kriminozu i ma finansia kre ben nha tras, É mi ki ta papia-l. É mi ki ta papia-l. Agora, falandu isu, bu txoma-m di dodu, problema é di bo. Problema é di bo. Kuandu un pesoa sta fala si asuntu, sa ta rivela si asuntu, sa ta fala pa e salva si vida, i bu txoma-l di dodu, bu manda pa algen sapa-l piskos ô sapa-l pe. ô korta-l kabésa, prubléma é di bo. Prubléma é ka di ken ki sta ta kumunika. Prubléma é ka di ken ki sta ku se vida en risku. Prubléma sta na bo, na bu manera di pensa, na bu manera di transmiti, na bu manera di odja. Pamodi? Sta várias coisas ki sta ta kontese na mundu ki sta bate na nos porta ki nu ta rikuza di odja. Na Cabo Verde, Na Cabo Verde, nu tene un sistema perigozu. Perigozu komu? Nhos ripara ben ki maiorias kabuverdianus es ta valorizadu pelu numeru di pesoas ki es ten na ses simiteriu, na ses interu. Ker dizer, un algen ta mori, e ta ten 3 mil pesoa ta ba si funeral, kel pesoa é uma boa pessoa. Se tem 3 mil pessoa ki ba si funeral, é boa pessoa. Um pessoa ta morre, si. Bai sô dos pesoa funeral, kel pesoa é má pesoa. Pamodi ki nu ta odja kes kuza la? Pamodi nos é mau pa nos mésmu. Pamodi anos nu ta valoriza nos koléga, nos amigu, através di kuantidadi di pesoa ki ta ba se funeral. Agora, Ami N ta fla-bu, ami N prifiri un pesoa ta ba nha funeral si N ten puder. N gostaba di tinha un pesoa ta ba nha funeral pa N tinha gulória abertu Pa N entra. N ka prifiri tene 3000 omen ta ba nha funeral si gulória sta fitxadu. Ka nu spera pamodi bu ten 1000 o 3000, 4000 pesoa ta ba bu funeral ma Deus dja purdou o ma Deus dja abriu porta. Kuantidadi di pesoa ki sta ta ba bu funeral Deus ka ta odja. Deus ka ta odja kuantidadi di pesoa ki kunpanha-u simitériu. Deus ta odja kel ki bu faze na téra, kel ki bu leba ku bo, kel ki rialmenti bu ta karega ku bo. Spera to ki bu móre, bu ten milhons di pesoa ta ba bu funeral. Bu spia pa riba bu odja si porta di Deus abri. N sta txoma nhos atenson pamodi nu tene txeu kuzas ki sta bate na nos porta, ha? Ki nu sai txeu pesoas ki faze txeu merda na país, na tera, mesmu asin e ta more. E ta ten txeu pesoa, prinsipalmentis nos pulítikus, nos governantis, nos justiserus, nos rei ku rainhas, ha, ki faze tanta merda na mundu. Es ta ten milhons di pesoas ta ba si funeral. Non inporta, bu ten milhons di pesoa ta ba bu funeral. Ki ta inporta é kil ki bu faze na tera. Ki ta inporta é akilu ki bu karega duranti bu sta ku bu vida. Rikuza, rikuza tudu ku ka gosta na vida. Ka bu spera Bu ngana ningen po ten varias pessoas ta ba bu funeral pa bu atxa ma bu fazi algus i ma Deus ta abri bu porta pamodi txeu algen ba bu funeral. Skese di kela. Skese di kela. Ka bu kunpra korpu di ser umanu, kunpra alma di ser umanu. Ka bu valoriza korpu, valoriza alma. Ka bu spera pa bu fazi Na skuru pa bu fla ningen ka sa ta odja-bu. Faze-l di dia tanbe. Faze-l di dia. Kel ki bu ka ta faze di dia, ka bu faze-l di noti. Pamodi é muitu más pior kel ki bu sta faze di noti, ki ningen ka ta odja-bu, ki bu faze-l di dia si kre bu prezu. Ka bu finji santu di dia ô dimóni di noti. Kel-la sa ta ben sa ta ben fika kontra kontra bu spiritu, bu alma, bu alma. Nu tene txeu kuzas ta bate na nos porta ki nu debe prendeba ku kel-la. Pamodi Kabu Verdi sta na kaminhu eradu. A kauza di kes pesoas ki ta pensa di kel maneras la. Enkuantu ki mi N sa ta luta pa N mostra-u ma mi N ka ta ntrega nha alma, mas N ta ntrega nha korpu. Nha alma N ka ta da ningen. N ka ta kulabora ku kriminalidadi. pa ki algen xinti ben. N ka ta seita kriminalidadi pa otu algen xinti ben. N ka ta fika en silensiu pa ki otu pesoa xinti ben. Nau! N ka ta kulabora ku kel-la. N ka ta kulabora pamodi mi N ka krê ki N ten un alma stragadu i un korpu ilojiadu. Kabuverdianus. N ta para pa li más un poku, otu dia N ta faze nhos live di u ki N luta, di u ki N tene, pamodi nes mumentu nha puder, nha puder da verdadi sa ta mexe ku governu, sa ta mexe ku justisa, tene Purtugal tudu baradjadu. Tene Procuradora Geral da República Portuguesa ta minti portugueses tudu dia. Ka sai kuse ke ta fase. Pamodi mi é un kabuverdianu ki ka studa, ki ki manhan ou tramanhan ta ben faze un live N ta fala ku kes dotoris kabuverdianu ki ki sa ta manda boka na redi sosial. Hum? Undi ki undi kes dotoris kabuverdianu la es sa ta xinti, ker dizer, ma es sta la di riba, ma es es pode obidu, ma ses palavra ma é más fórti di ki ken ki sta li di baxu. I mésmu asin, ken ki sta li di baxu ô ki kritika-s, es mésmu es ta responde, Bu pode kritika-m ami li di riba, abo ki sta la di baxu N ta obi-bu. Es mésmu es ta fla ku ses bóka. Pamodi dotoris kabuverdianus é kes dotoris ki nxinadu pa es subi la di riba i pa es pui ses, pa es pui korda na ses piskos. Ker dizer, a sabiduria ki dotoris kabuverdianu ten é un sabiduria otomatikamenti ku korda na piskos pa es nsoka. Pamodi ses sabiduria ka ta difende-s peranti ken ki sta odja verdadi i peranti ken ki sabe verdadi. Maiorias dotoris kabuverdianus es ta nforka ses kabesa ku ses mo pamodi es ta atxa ma es é dotor. Ma si un pobri fla-l si, Odja, kuidadu, bu sta ta kai na braku, e ta nega, pamodi un pobri ki papia ku el, el ka ta obi. Si é un piskador ki papia ku el, el ta fla si, Não vale a pena, bo é piskador, ami li di riba, ami dotor, N ta obi-u, bo piskador, N ka ten nada pa N prende ku bo. Esi ki é dotoris kabuverdianu. Un até já.